Segunda-feira ne'e, SECOMS no UNICEF asina akordu hodi apoiu ba Rádiu Komunidade no tau matan ba direitu labarik sira-nian. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Loro Dias Ximenes hateten, asina akordu ida-ne'e hanesan planu anuál entre SECOMS ho UNICEF nian, ho objetivu primeiru atu apoiu ba rádiu komunidade sira, no segunda oinsá mak SECOMS bele tau matan ba direitu labarik sira. UNICEF ho SECOMS servisu hamutuk hodi kria internet saudavel ba labarik sira, oinsá sira uza internet ne'e ba halo matéria eskola nian. Asina akordu ka hanesan planu anuál ne'ebé ami servisu hamutuk entre SECOMS ho UNICEF ne'e, primeiru atu bele fó apoiu ba iha rádiu komunidade sira. Rádiu komunidade, depois oinsá mak fó mós tau matan ba iha direitu ba labarik. Depois, iha direitu de labarik, fó atensaun ba direitu labarik ne'e ida mak kona-ba oinsá UNICEF ho SECOMS bele servisu hamutuk atu bele kria internet saudavel. Atu nune'e ita hotu hatene katak oras ne'e daudaun ho avansu teknolojia ne'ebé maka'as, ho era ita moris era dijitál, dala barak ita-nia oan sira, ita-nia alin sira, labarik sira bele sala uza internet ne'ebé iha. Tanba internet ne'ebé SECOMS ho UNICEF servisu hamutuk ne'e atu kria oinsá sira uza internet ba iha matéria eskola nian. Sira bele hetan internet, oinsá maka sira uza, hetan internet, atu bele sira hetan husi ne'e, atu bele sira ajuda sira-nia eskola loron ne'e. Hodi nune'e iha uma sira bele haree internet, haree internet ne'e hotu ba eskola sira bele aprende saida mak haree husi internet, bele ba sira halo diskusaun husi eskola ne'e. Tantu ida-ne'e mak halo ohin UNICEF ho SECOMS. UNICEF la'ós de'it foin maka halo. Reportajen Novai Magno, Lúcia Ramos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.